Moien, mir sinn hei um Colmar-Bierg beim Centre de formation pour conducteurs an haut waren d'Chauffeure vun der Protex hei, dat heescht Protection civile vu Lëntgen oder respektiv aus dem ganze Land. Déi hunn hei e bësse probéiert, wat se kënne mat hir Camionë maachen. D'Zil vun dëser Formatioun fir si ass einfach nëmmen, dass si kënnen hir Aarbecht maachen a mat engem sécheren Optrieden einfach d'Leit kënne propper aus hiren Autoen, respektiv aus hirer Misär eraushuelen. Jo, am Endeffekt hu mer och e ganz Koup verschidde Gefierer dobäi gehat, vu méi schwéierer, méi liichter, méi grousser, méi klenger. An natierlech, all Gefier verhält sech och e bësselchen aneschteres an dat sollte se och hei e bësse gesinn. Och vun de Bremsweeër hier, all Gefier huet en anere Bremswee an all Gefier verhält sech eben anescht. Dir waart elo haut en Dag mam Asaz vun um Colmer-Bierg. Mat wat fir engem Androck gitt Dir haut heem? Ech hunn dat ganz interessant fonnt. Ech hunn ganz vill nei Andréck kritt. Soss huet een dat jo alles an der Theorie um plakege Pabeier misse maachen, Bremsweeër berechnen an esou virun. Wann een dat hei live gesäit, ass dat eng ganz aner Geschicht. Also dat ass ganz kloer. Ech mengen, fir eisereen, deen op de Camion ugewisen ass, och fir den alldeeglechen Asaz, ass dat heiten eng ganz gutt Erfahrung geweecht. Ech mengen, et huet ee gesinn, wou d'Limitten a sech sinn an wéi ee sech a verschiddene Situatiounen och soll verhalen. Dat stëmmt mech positiv och da fir d'weider Aarbecht dann. Et ass natierlech flott, dass een hei ka Saache probéieren, déi een am Normalen net ka probéieren dobaussen op der Strooss. A mir hoffen, dass mer déi Situatiounen och net dobausse kréien, well et jo meeschtens extrem Situatiounen sinn, wou mer hei trainéieren. An ech fannen et ganz léierräich an et misst am Fong jiddwereen déi Formatioun matmaachen, fir dass et am Fong sënnvoll ass a jiddwereen emol agesäit, wat fir eng Gefierer op de Stroosse rëm erëmlafen a wat d'Gefore richteg dobäi sinn. Ech fuere mat Sécherheet mat méi Respekt heem.